Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy titimek tinamnama, may sa timek ngagpukpukaw ani Apo Isus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Manipod dito'y studio tayo, dito'y Loma Linda, California, USA, the Asia Pacific Airwaves, DGHT, kablaawan na kayamin. Da kayo amin nga gagayem ken papagayam nga dumdumngeg ti programa tayo timek tinamnama. Anyaman uno sa dinuman nga pagurasan ti lubong nga pagdenggan nyo sa kumata umabot daytoy nga kablaaw iti naikararagan ken na Kristyanuan a kablaaw. Ti programa timek tinamnama isagsagot kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Ti timek tinamnama, may San Apaset, iti panakay network, iti Adventist World Radio, ken kastamet iti Hope Radio International. Sabay la ko magagayem, tababayan ti karkararagyo, agtultuloy dito nga programa tayo nga sumangbay ti kada Domingo. Kadag iti pagtaingan nyo, pagtrabahuan nyo, sa dinuman nga lugar, nga ayan nyo nga pagdengdenggan. Gagayem ken kakabsat, mapantayon, iti siled, iti kararag. O Diyos mi, managayat unay, anyan nga naigasatan nga oras, tingkam manen panagadal kadag iti sasaom. At dada dito'y dagiti gagayem, adayo nga luglugar ti pagdengdenggan. At dada ti balas yu tao, at adaman dito yung Amerika, yung Pilipinas, kanda dumapay nga pakaabutan da ito nga broadcast o apo, bindisyonam, idak. Sika ti mangidalan, manipod ti kalakayan, ay nga ti kaubingan. Tasos tinirem ka dito yung kakabsat ti salon at da. Yada yung mida apo kadag iti saksakit, oray ti pandemya, nga iso nga agrakurak, ay iso nga manggudgudas ti adu nga biyag. Pangasim ka di markaam, ket sapuyutem dagitoy agagayem, tapno yadayom ida ka dagitoy makadangran, asaksakit, ken nanyaman, nga makadadael ti panagbiagda, o apo ikararag mi dagiti agdadladingit. At dada dagiti nagpasina, dagiti ayaten dati biyag, at dadan nga ginilana. Or-orayin da datay nandaklan ngal daw nga panagparang ni Apo Isus. Inkarimet Apo. Iji Juan 11 versikulo 25. Na sikati panagungar kan ti biyag ti mamatiken ka. Oray na matay agbiag tupay. O Apo padaanan mi paspasungadan mi dayta na indaklan ngal daw nga panagparang mo. Da kami kadi amin nagraman ti pamilya mi. Gagayem mi. Gondawi minto ti may salakan dita pagariyam. O Apo, agyaman kami launa iti sang agpatinga, aglaplapos na nga bindisyon. Ngipay mo kadig iti anak mo. Bindisyon namon ti adaling kamadalen, ti daytoy akan ito. Agbyag kami kadi, makayayo tinaldaw-aldaw, ken ka. Agsipod na dinawat mida, pinapateg, anagan niya po may Jesus. Amen.
My life flows on in endless song above earth's lamentations. I hear the real, the far-off tune that hails a new creation. Through all the tumult and the strife, I hear its music ringing. It sounds an echo in my soul. How can I keep from singing? How can I keep from singing? How can I keep from singing? Oh, how can I keep from singing? How can I keep from singing? My life flows on. Can I keep from singing? How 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 can I keep from singing? Through all the Can I keep from singing? How can I keep from singing? I hear its Can I keep from singing? How can I keep from singing? It sounds an Can I keep from singing? How can I keep from singing? Can I Can I keep from singing? Can I keep from singing? How can I keep from singing? How can I keep from singing? Well, though the tempest round rolls, I hear the truth that liveth. And though the darkness round me holds, so sing the night of heaven. The storm can shake my inmost calm, while to that rock I'm clinging. Since love is Lord of heaven and earth, how can I keep from singing? How can I keep from singing? I lift my eyes, the cloud grows thin. I see the blue above it, and day by day this pathway smooth. Since first I learned to love it, the peace of love is fresh my heart, a fountain ever springing. All things are mine in love and joy. How can I keep from singing? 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 At tinaawat mi nga surat nga nagapo di jay London ket kinunana Pastor Ariola kano nga yadal mo iti may papantilinteg takayat ko nga maawatan anan-anay daytoy nga suheto alagay magdengeg ka kadatuyen iti suheto nga ingkid daw mo may papan iti linteg ni Apo Dios. Amuyo gagayem ti awaten ti Dios nga santo isudag ijay tattao nga agtungtungpal ti linteg ti Dios ket addaanda ti pamati ken Jesus. Dayjay duwa nga marka. Agtulnog ti linteg ni Apo Dios ket addaanda ti pamati ken Jesus. Haan tayo nga pudno wenno napaypayso nga Kristiyano no awan dayjay panagtulnog ti pagayatan ni Apo Dios. Kadagiti panagbiag tayo. Hanmet nga kompleto ti panagpamati tayo kini Apo Dios no saan nga mayan nurot. Ti pamati
kanya Apo Isos. Dahito yung nalawag, iti Apokalipsis 14, versikulo 11. Ito'y Biblia, dati may sa idi nga agtutubo, nga nagsaludsod iti Apo no anya ti naimbag nga aramiden na tapno madaan ti biyag ngagnanayon. Kastoy ti sungbat ti Apo. Mabasa da ito'y ijay Matthew 19, versikulo 16 ken 17. Kuna ni Apo Jesus, daydi nga agtutubo nga nagsaludsod, no kayat mo, ti sumrek ti biyag, tong palem dagiti bilbilin. Ano dagiti tattao nga mangirak-rakurak, may kaskasaba nga awanen ti bilin. Agalwad kayo, dagiti tattao nga mangibakas delikado da. Mabalindan ti mamapatay, mabalindan ti umay-umagaw ti asawa, umaydan agpanggap, iti panagtakaw, kanda dumapay. Tibilin ni Apo Dios kakabsat. Isu dayta iti transcript. Wano isu iti mayan natop da jay nakaskas daaw akababalin ni Apo Isus. No kababalin garo ni Apo Isus ket mayan ninaw kadagiti sangapulo nga bilin awan pagdaksan na. Apay nga ikatentay ti bilin ket isu dayta ti mangted ti linak kental na kadagiti barbarangay tayo, syudades tayo, ken gobyerno tayo. Katagyaman tayo unay tadapela ang linteg nga masursurot. Oray iti pagarian ni Apo Dios. Oray iti panagpamati, masapol tayo iti linteg gagayem. Amo yun nalawag nga rod nga adda bilbilin ti Dios nga rebeng nga tongpalen. Ilalawag kuntukan ka. No apay nga ti bilin ket napateg ti panagpamati tayo, ken ti panagipagpagna tayo ken ni Apo Dios. Gagayem ti linteg, iso ti mangibaga iti pagayatan ti Dios. No adda pagayatan na nga naimbag agpaiken ka, dalang na ka ken iturong na ka. Iti libro ti Salmo, kapitulo 40, versikulo 8, ibaga na daytoy. Daytoy nga linteg ti Dios, isot na santuan. Isot na linteg ken nasayaat. Kunain di Roma 7, versikulo 12. Tilinteg gagayem awan ti pagkurkurangan na. Wen, gapuna nga daytoy nga linteg isu na ipasdek nga agnanayon nga awan ti inggana. Naipasdek nga agnanayon kunana ditoy nga awan inggana. Isu nga da kayo nga mangikaskasabang awan tilintag, denggen nyo daytoy. Da kayo nga mamating awanan tilintag, denggen nyo daytoy. Kunana toy, naipasdek nga agnanayon, nga awan ti inggana gagayem. Amuyo dagiti sa Santong Angheles, nga da ijay langit, isot pagragsakan da idi atong palan dagiti bilbilin ni Apo Dios. Mabasa da ito di Salmo 103, versikulo 19, ken 20. Uray ni Satanas, gagayem. Uray ni Satanas, idi di pailain nagbasol, pagragsakan na magket. Tagtungpal kalagiti bilbilin ni Apo Dios. O Satanas daytan. Agtulnog, agruknoy, agrukbab, iti Apo. Daytoy diyon una nga panawen, di saan pa nga nagbasol. Amuyo, pagragsakan namat nga tungpalan di kiti bilbilin ni Apo Diyos. Wain. Kat panagnagan ditoy, ni San Juan nga daytoy Lucifer, nga iso ti nagbalin, nga Satanas, kat iso ti mununa, amin nga nagaramid ti basol. Adda ka di panagnak, Pastor Ariola, adda. Kat kunana, di umuna nga Juan 3:8, dinggan nyo. Kunana, nanipod iti damo, ti diablo agbasbasol. Ito ti pamanagnak, gagayem. Ti basol, iso ti panangsalungasing tilinteg. Umuna nga Juan 3, versikulo 4, ket no awan tilinteg, awan met ti panagsalungasing. Nalawag na rod nga,
adaan linteg ti Dios gagayem sakbay nga nagbasol ti diablo. Adaan talaga ti daytoy nga linteg ti tungtungpalan dagiti angheles. Iti gobyerno ni Apo Dios ura di langit. Isu nga rebeng tayo nga amuan no anya ti linteg nga da iti langit. Anya day nga linteg. Sabali ka di linteg nga imbaga na iti Juan iti Matthew 5 versikulo 17 ken 18 ken daytoy nga linteg nga di langit alaka dalen tayo sa kimaten tayo kakabsat. Rebeng tayo nga amuan no anya ti linteg nga da iti langit. Masapol nga adda ijay langit ti linteg ti Dios agsipod. Tati langit isu ti sentro ti gobyerno ni Apo Dios. Tasadyay nga rud tiyan iti trono ni Apo Dios. Isu agsipod tada ti trono na ti gobyerno ti Dios adda ti linteg. Adda ti linteg. Iti napasnek nga panagadal tayo ti sao ni Apo Dios, masarakan tayo gagayem nga adda santuaryo wenno templo ti Dios ijay langit. Ni adda gayem santuaryo ijay langit kung kuna tayo nalabit. Nga madda. Iji Apokalipsis 11 versikulo 19 ibagana nga nalawag nga adda santuaryo gagayem adda templo ijay langit. Idi ni Moises aramiden na itinaybilin ken kuana nga panang patakder ti sanktuaryo ditoy daga naibaga iti Dios nga tuladen na anaimbag tinaypakita ken kuana nga pagtuladan. Adda naipakita kini propeta Moises ket naytoy a santuaryo jay langit isu intakder ni Apo Dios. Kagobyerno na ket tinterong nga langit ken ti daga. Dayta ti teritoryo ti Apo. Isu ti pagtuladan nga naipakita kini Moises nga ibagbaga kada tayo tinasantuan nga surat ijay Hebreo 8 versikulo 1 versikulo 5. Ti sanktuaryo dito'y daga adaan lakasa iti tulag. Ket dagiti dua nga taptapi nga bato nga nakaisuratan dagiti 10 nga bilbilin ti Dios isuda dagitoy naidulin iti uneg ti lakasa. Mabasa dayto iti Aramid 8 versikulo 9 ken Deuteronomio 4 versikulo 13. Dagdidyo. Ti sanktuaryo iti langit nga isu tinulad ni Moses ket addamet lakasa titulag nga isot na kay dulinan dagiti 10 abilin ni Apo Dios. No basam iti Apokalipsis 11 versikulo 19 mabasam dayta ayaten agayem. Isu nga makita tay nga rod nga ti 10 nga bilin isu ti linteg ti Dios nga adijay langit. Nakita yaw? Adda. Ket kuna ni Apostol San Juan nga ni Satanas ti muna amin nga nagsalungasing tilinteg ti Dios. Panagnekan ni Apo Jesus nga ti panagulbod ken panang papatay isuda dagitoy gagayem ti basol nga naramid ni Satanas nanipod iti damo. Juan 8:44. Basahin nyo dayta. Nalawag gagayem. Gapuna, ididipay nagbasol ti tao, addaan dagiti 10 nga bilbilin, agsipod ta isu langarod dagitoy ti paneknekan ni Kristo nga sinalungasing ni Satanas. Katilinteg, iturong na nga datayo nagbasol tayo. Ipakita na nga datay nagbasol tayo. Isu nga tilinteg, ituro nang mapantay kini Apo Isos. Saan na tayo nga may salakan tilinteg? Ni Apo Isos, ti mangisalakan kada tayo. Babaen ti parabor na. Isu nga na makita, tayo dagiti bagbagi tayo, babaen, ti panagsarming tayo tilinteg. No dati basol tayo, dagiti linteg han naka may salakan.
ni Apo Isus ti mangisalakan ken ka iturong na ka ijay linteg. Ngem kasta ni Satanas nagbasol ididamo ket paneknekan ni Kristo nga sinulungasing na tibilin ni Apo Dios. Isu nga no adalan tayo nga nalaing ijay libro ti Ezekiel kapitulo 28 awan ti panawin tayo gaputi oras no kayat yung basahin data Ezekiel 28 versikulo 13 aging gana 17 mabasa yun no kasano nga natnag ni Lucifer kasano nga nagbasol no kasano nga iso ti umuna nga nagbasol ijay langit nay garangugong dito rabaw tinaga kunana ditoy idi pinarso ti Dios ni Lucifer isu idi tinaimnas ken naranyag natanok pagrurok baban dagito ang angeles ti kina tanok na daytoy nga anghel daytoy nga kiniimnas ken kinaranyag na ti timmaudan ti panagpalangguad na nagpangas kas kuma nagwapo ak mekket napintasak met napimpintasak pay ngem iso amuyo inlawlawag ni Propeta Isaias nga pinanggap ni Satanas ti pumada ti kangatuan. Ay, napintasak mo baka napimpintasak pa ingam iso. Gagayem, iji Isaiah 14, versikulo 12 ken 14, idin ni Satanas gaputi kidaimnas ken kinapasnak na. In bagana nga siyak napintasak mo pagreman dak nalabit ko na nakadagiti angeles pakayat namuten ti pumada iti dadya kangatuan adios idi nalawag nga pannaw kayat na ti makipareho iti Dios kayat na ti makiparehon nalipatanan nga dakdakkel ngem isu nalabit idi pagdiligan nan ti imnas ken ranyag na iti imnas iti ranyag ti Dios awan makita na agidyat da. Ay tinapasama ken idi narikna na daytoy. Ala no awan gidyat da masapul nga rod nga grokbab met dagiti angeles ken kuana akas ti panagrokbab da ken Apo Dios. Dayjayen kakabsat ti arinunos ti timmaudan iti basol tanagpalangguad ni Lucifer nga ison nga Satanas ita. Inkendeng na nga daytoy ti masapol nga maaramid. Isu lang iti makaammo kadaytoy nga panggep. Ngem gagayem saan nga mabalin nga agrokbab dagiti angeles ken kuana agsipod ta ti sangapulo nga bilin nalawag nga ibagana nga di kayto agrokbab ti sabali a Dios. Gagayem ti Dios laeng ti masapul nga pagrokbaban. Isu laeng ti pagraeman. Gaputa ti sangapulo nga bilin isu ti mangipawil iti panagparagpat na iti panagrokbab akayat na nga maarami ti kinasikap nga inaramat ni Satanas ken ni Adan ken Eva tapno mapagsalungasing da idatibilin ti Dios ket isumet laeng nalabit inaramat na kadagiti angeles. Nakita yaw imparang ni Satanas nga agbanag nga naimbag no aglabsing ni Eva iti bilin ti Dios. Kanutong palen da ti bilin ti Dios agtalinaed da nga nakunon na awan amuda ngem no labsingen da agbalinda nga masirib akas iti Dios. Dahito iti ibaga Genesis 3 versikulo 1 hanggang 5. Kastamet nga imparang ni Satanas kadagiti angeles nga saanda. Kung nadahan yun nga masapol ti linteg.
Hanya masapol tilinteg agsipod ta nalinteg tayo mo't amin. Nakita dayta nga aramiden ti kabusor nga pangalilaw kadagiti sa baling Angeles nga midisaan nga manamong ti Dios nga ikaten na itilinteg na si malungasing garod ni Satanas kita pagkatlo dagiti Angeles na alilaw da ket naglabsing damet akim manunong iti diablo nga ni Lucifer. Apokalipsis 12 versikulo 4, 2 ken may kadwa nga Pedro 2 ken 4. Ti saludsudak kada kayo gagayem nga dumdumngeg ti programa tayo. No kabaelan ni Satanas nga lilawen ti apagkatlo kadagiti mamasirib nga Angeles tapno labsingen dati linteg. Lalalon nga agbaligi ni Satanas kadagiti tattao. Ato tatan dagiti tattao nga agsalsalungasing ti linteg ni Apo Dios. Handa pa'y ngilngilinin ti pudnong aldaw. Handa pa'y nga agraem ti sangapulo abilin ni Apo Dios. Kitamuyo kunana ditoy laglagipem ti aldaw apa na ginanatap no scientific. Ado pa yen ti sandan ngagngilin iti aldaw a Sabado nga imbaga ti sangapulo nga bilin. Dayta kakabsat no mabalin nga lilawen ni Satanas dagiti tattao nga sandang agtulog andyan tulakit din kadagiti tattao apasurot ni Apo Dios. Gagayem ken kakabsat itultuloy ni Satanas ti panang laban na tilinteg ti Dios ditoy daga. Babaen ti panang gubat na iti iglesia ni Apo Dios ngagtungtungpal katagiti bilbilin iti Dios. Mabasa daytoy ti Apokalipsis 12 versikulo 17. Dagiti agtungtungpal isuda ti gubaten na agsipod ta agtalin na dagamin nga agmatalet ken ti Dios ket di da kayat ti kumampi ken kuana. Nalawag ditoy nga dagiti agtungtungpal isuda ti gubaten na agsipod ta agtalin na da amatalet ken ni Apo Dios ket di da kayat ti kumampi iti kabusor. Amuyo ikarkari ti Dios nga ti awaten na nga ili na isu dagiti agtungtungpal ti linteg ken ti pagayatan na. Hebreo 8 versikulo 10. Ti panagtungpal da isu ti pamaneknek. Pamaneknek dayta nga isu ay ayatenda ni Apo Dios gagayem. Juan 14 versikulo 15. No ayatendak ko na. No, ayatendak ko na ni Apo Isos. Anya ti sumaro no? Tungpalan niyo dagiti bilbilin ko. Do nga banag ti masapul nga ramiden ti maysa Kristiyano. Umuna, agtungpal ti linteg ti Dios, may kadwa, addang agmatalek, ti pamati ken ni Apo Isos. Addamot lang ken kadagita duwa. Nga pagilasinan ti panagkristyano nga sumurot ken ni Apo Isos gayem adong dumngeheg. Amoyo nagbasol tayo amin. Mabalin tayo laeng an maragpat iti panakapakawan babaen iti pamati ken panagbabawi. Rebengmet nga tungpalen tayo digiti bilbilin ni Apo Dios agsipod ta agbanag nga awan papaay na iti panakaawat tayo no agsalsalungasing tayo manen ket agsipod ta maadan tayo manen ti basol. No agsalungasing tayo kas nga tayo manlain sublin ni Apo tayo nga Isus iti cross nga may bartay gapo kadagiti basbasol tayo. No ayaten tayo ti Dios ko no ay ayaten dak tungpalan nyo digiti bilbilin ko. Ti pudno amamati ti mangisalakan na di na pukawen tilinteg ti Dios. Ti mangisalakan nga Dios hanna nga pukawen. Agsipod dayta iti panangaramat ni Apo Dios nga iturong na ka kini Apo Isus. Tilinteg iturong na ka. Tapno mapangga kini Apo Isus gaputa makitam babay ti panang
matmat mo, ano panagsarming mo, ipakita tilintag nga sika na nagbasol ka, masapol agbabawi ka, ket mapangkaki ni Apo Isus, ket ited ni Apo Isus dayta, panakaisalakan ken pamakawan, ken panangawat ken ka, gagayem ken kakabsat. Amuyo, tipudno nga mamati, iti mangisalakan di na nga pukawen, deta linteg ni Apo Diyos no dikat, lalalo ket di nga tapataginayunan na, ragsakan na tagtulog, ken agtungpal. Siya sinuman, ngagkuna nga isukat adda ken ni Kristo, ngem di na met tungpalan, ti entero nga linteg, ti Dios isut awagan ti Biblia anaulbod. When naulbod, nawatan tayo ni Jesus nga mangisalakan tayo gagayem. Masapol nga agtulnog tayo, ti pagayatan ti Dios. Nairaman di jay ti sangapulo bilin, nairaman di jay ti panagnilin ti aldaw a Sabado. Nairaman sa jay ti panagmatalik tayo. Uray ka dagiti pambanag, nga panakaited, dagiti kuko ni Apo Dios. Gagayem, no kaya tayo ti sumrek ti biyag, agtulnog tayo. Kuna di Matthew 19, versikulo 16, ken 17, no kayat mo ti sumrek ti biyag, tungpalem, dagiti bilbili na. Dayta ti insungbat ni Apo tayo nga Jesus, day di agtutubo, nga kuna nakasano, nga sumrekak, iti na imbaga biyag. Kasuno, nga maragpat ko iti biyag, agnanayon. Kuna ni Apo Isus no kayat mo ti sumrek iti biyag, tungpalem dagiti bilbilin na. Kuna ni Pablo, nga dagiti isalakan ni Kristo ay ayaten agakabsat. Isuda dagiti agtulnog ken kuana. Sapay ko magagayem, matiday ito yung aldaw. Agtulnog tayo, agtaginayon, ken ni Apo Isus. Ket agbalintayon anatulnog. Taiso dayto iti pamaneknek. Ako ko na tayo ni Apo Isus. Mamaneknek nga mamati tayo ken kuana. Mangipaneknek nga datayo dagiti tattao nga isalakan na tagtulnog tayo iti Dios. Di mulay sukot ibiyag mo ti dayto yung aldaw ket kunahan Pastor Ariola. Kahit kumet, amanagan, amay sa a Kristiyano nga managtulnog. No kunan ni Apo Isus, ay atendak ket tungpalon nyo digiti bilbilin ko. Uray siyak iraman nak. Taragsakak mo iti agtulnog ti pagayatan ni Apo Dios. Tadayta, iti sungbat, iti ragsak, ken balegi, no kayat tayo, ti sumrek, iti biyag. O Diyos mi, ang managayat unay, nagyaman kami, iti daytoy na indakla na kinapudnong ingkam na amuan. Adada ditoy, dagiti ayate nakakabsat, babae kan lalaki, kan agtutubo, kan anak. Nakait demet, aragsakan ti panagtulnog ken ka. Into numay ka, kadagiti lang langit, ket may mun alaen, dagiti kukom. May raman kami to kadi Apo, kadagiti nagasat, may isalakan mo. Agsipod ta nagtulnog kami ken ka. Agsipod ta simurot kami ti pagayatam. Dawaten min dagitoy akaragmi. Agsipod ta dinawat mi amin ida. Tinapateg anagan ni Apo mi Jesus. Amen.